Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimizle beraberlikte biz aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz. Bu afta aktual eñ Nasıl haberler bu kün terkiplerine kirdi, neler oldı, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı, işğal etilgen yarımadadaki vaziyet aqqında laf etmege planlaştırdıq. Sayğılı arqadaşlar, sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Rejissörlarımız ekranlarıñızğa daima bizim YouTube saifemizge abone oluñız çağıruvlarında bulunmaqta. Da, aqaten de abone ola bilesiñiz, bizni canlı yayında em uydu vastası ile, em de YouTube kanalımızda izley bilesiñiz ve YouTube kanalında anda böyle kenarda bir mesajlar yazma ya da suallerni yazma imkânı mevcut. O sebepten musafirlerimizge sualleriñiz olsa, bizim YouTube saifemizge kirip olarnı yaza bilesiñiz. Men ise elbette ki, elimden kelgence olarnı seslendirmege sizler içün tırışacam. Demek, bu afta çerçivesinde işğal etilgen yarımadada farqlı-farqlı adiseler yüz berdi ve elbette ki, bu adiseler sırasında bu qırımtatarlarğa ve Qırımda, demek, yerli sakinlerge, Ukraina vatandaşlarına binaen yapılğan Basqılarnıñ ve repressiyalarnıñ devam ettirilüvi, hususan soñki vaqıtları rus işğalcileri sözde partizanlarnı, sözde diversantlarnı qıdırmağa, tutmağa ve olarğa büyük ya para cezaları, ya memuriy cezalar, ya da cinaiy davalarnı açmağa devam ete. Aynı zamanda bu afta rus işğalcileri işte bir qaç genç oğlan balanıñ evine basıp kirip, olarnıñ evlerinde sanki dersiñ mavı, sarı-mavı bayraqlarını tapıp, olarğa binaen, demek, böyle memuriy davalarnıñ açqanı haberleri de peyda oldı. Bunları da kördik, sayğılı arqadaşlar. Yani, taqip etkenimizge köre, rus işğalcileri yarımadada er angi bir serbestlik sözü, er angi bir Ukrainağa destek ifadeleri, cümlelerini ve ilâhre tamamı ile yoq etmege, meydandan tamamen yoq etmege, çıqarmağa ve ilâhre niyetlene. Yani bu şekilde Qırım daa da böyle izolâtsion çerçivesine kirip, daa da böyle qapalı bir qutu şekline çevirilmege devam ete. Yani rus işğalcileri Qırımnı böyle bir qutuğa, qapalı bir qutuğa çevirmege tırışalar, hususan FSB hadimleri. Amma, elbette ki, bularnıñ yapılması pek imkâniy degil, çünki Ukraina Silâlı quvetleri soñki vaqıtları işğal etilgen yarımadağa özüniñ saldırılarını şiddetleştirdi ve rus işğalci quvetçileri, hususan işğalci akimiyet ne qadar bunı, yani gizlemege tırışsa da, ne qadar saldırılarnı azlaştırsa da ve sanki dersiñ bütün Ukraina Silâlı quvetleriniñ, misal olaraq, bugün haber peyda oldı, 120 dronnen Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyege ve işğal etilgen topraqlarğa saldırğan. Ruslarnıñ malümatlarına köre, yani Ukraina 120 dron yollasa, ruslar bundan 220-ni yoq eteler avada, bunı biz bilemiz, yani er angi bir şekilde özüniñ muvafaqiyetlilerini çoqlaştırıp, Ukraina Silâlı quvetleriniñ operatsiyalarını İşte böyle zayıflaştırmağa ve azlaştırmağa, muvafaqiyetli böyle neticelerni az olaraq köstermege isteyler, amma aqiqat er daim aqiqattır ve er alda meydanğa çıqa, bunı epimiz köremiz. Misal olaraq, ATACMS roketleri ile yapılğan saldırılarnı ruslar ne qadar işte Yoq, biz avada yoq ettik roketlerni, işte iç bir yerge kelmedi, iç bir maqsat yoq etilmedi, Ukraina işte niyetlerine irişemedi dese de, uydu resimleri er şeyni köstere ve uydu resimlerine baqacaq olsaq, bu afta ve keçken afta çerçivesinde ve umumen alğanda soñki üç-dört ay çerçivesinde ruslarnıñ bir çoq ava savunma sistemleri, bularnıñ sırasında S-300, S. 350, S 400 SRKları, yani bu zenit-raket kompleksleri yoq etildi. Aynı zamanda on beş radiolokatsion stantsiyanıñ da Ukraina Silâlı Quvetleri tarafından urulğanı malümatları mevcut. Qayd etmeli ki, anen bu radiolokatsion stantsiyalar S 400, S 300 silâhlarınıñ, demek, yöñelişlerini belgiley. Eger bu radiolokatsion stantsiyalar olmasa, S 300-ler, S 400-ler ve ilâhre avada olğan roketni, Tüşürip olamaycaqlar, çünki ne yerde bulunğanını, angi menzilde bulunğanını, ne yerden uçqanını, boyutını, miqdarını, menzilini ve ilâhre bütün bu radiolokatsion sistemler belgiley ve olar olmasa, S 400-ler, S 300-lerniñ manası bile yoqtır, çünki olar maqsatnı, yani raketni avada körip olamaycaqlar, onı yoq etmek içün. Yani demek istegenim, bu on beş tane radiolokatsion sistemniñ ya yoq etilmesi, ya da eñ azından işte, zarar körmesi Ukraina Silâlı Quvetleri içün büyük bir muvafaqiyettir. Em de aynı zamanda rus işğalci quvetçileri olarnı tezden, yani deñiştirip olamaylar, çünki bu kibi sistemler, elbette ki, olarda biñlerce, yüz biñlerce degil, er alda Rusiye topraqlarından Qırımğa ketirmege ve deñiştirmege kerek, amma bu da bir zaman ve bu zaman çerçivesinde Ukraina Silâlı Quvetleri özleriniñ saldırılarını devam etmekte, amma keçenleri bu afta alınğan haberlerge köre, Keriç keçiti ğayrıdan tiklengen ve bu bizler içün pek yahşı müsbet bir haber degil, çünki Keriç köprüni asıl da yoq etmek ve Keriç bu paromlarnı yoq etmek Ukrainanıñ ilk maqsatları sırasında, amma bu öyle bir saldırı yapılmalı ki, öyle bir saldırı olmalı ki, yani insan urğanı vaqıt, yani Ukraina Silâlı Quvetleri urğanı vaqıt, Yani artıq kesen-kes urması kerek ve yoq etilmesi lâzim. O sebepten şimdi bunıñ içün bir meydan, bunıñ içün bir alan, bunıñ içün bir imkân qıdırılmaqta. Rus ava savunma sistemleri daa da zayıflaşsın ve Keriç köprüni qorçalama imkâniyetleri daa da azlaşsın. Amma ruslar da boş turmay. Bu afta S 500 adında böyle bir zenit-raket kompleksini ketirgenler. Bu rus ordusında tek bir tane böyle bir Sistem mevcut, amma, yani bilmeymiz, o şimdi Keriç köprüni nasıl seviyede qorçalaycaq. Qayd etilmesi kerek ki, degenim kibi, bu sadece bir dane böyle kompleks, başqa Rusiye ordusında böyle kompleks yoqtır. Onı işte yañı işlep çıqarğanlar. Onıñ çalışuvını, işlevini de Ukraina Silâlı Quvetleri işte teşkerecek zamannen dep aytmağa mümkün. Yani aynı zamanda, elbette ki, biz halqara meydanlarda olıp keçken adiselerni de laf etecekmiz. Misal olaraq, bu barış sammiti angi bir neticelerge ketirdi, ne oldı, yani bizim içün bir de bir manası barmı, bu sadece siyasiy bir emiyetni taşığan tedbir oldımı ya da aqiqaten de bir de bir neticeleri olacaqmı? Aynı zamanda bugün, misal olaraq, müim böyle haberler sırasında Avropa Birligi niayet Ukrainanıñ ve Moldovanıñ Avropa Birligine kiriş ile alâqalı, demek, bu adım-adım süreçlerini belgilegen ve ümüt etemiz ki, bu kibi haberler Ukraina ve Moldovanıñ da aynı zamanda Avropa Birligine kirişini tezleştirecektir. Ermenistan, misal olaraq, anda da meraqlı adiseler ola, olar da şimdi özüniñ parlamentosında Avropa Birligine kiriş imkânları meselesinde debatlar ötkereler. Bu aqiqatence çoq meraqlı bir mesele, yani Ermenistan bu kibi yöñelişlerde, yani Rusiyeniñ andaki reaktsiyası nasıl olacaq da açıq bir sual olaraq qalmağa devam ete. Yani, arqadaşlar, men qısqaca böyle bugün laf etilecek meselelerni qayd etip keçtim. O sebepten biz adet üzre bu yayınımızda ve cuma yayınında Refat ağanen laf etemiz, Milliy Meclis reisimiz bize canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Demek, men qısqaca bazı adiselerni ve haberlerni aytıp keçtim. Siz, misal olaraq, bu afta yarımadada angi meraqlı adiselerni ve vaziyetni qayd eter ediñiz? Yani siziñ içün şahsen bu afta eñ müim Ne oldı yarımadada? Qısqadan, amma çoq bütün önemli olayları, dünyada olğanlarnı biraz añlattıñız, çoq sağ oluñız. Qırıma qaytıp kelsek şimdi, elbette, Qırımda çoq şeyler oldı bu körüşmegenimiz zaman devamında. Amma meni çoq böyle em raatsızlağan, em çoq böyle yüregime tikenlegen olaylardan birisi, işte, Qırımda oradaki yaşayan insanlarınıñ mallarını devlet kendisine, işte, Rusiye devleti kendisine insanlardan çekip alıp, o insanların mallarını kendisi bildiği gibi qullanmasına orada qararlar alındı. Elbette, bu qararlar haqsız ve bu banditler böyle yapalar. Amma nasıl olsa da, işte, rusların kontrolündeki oradaki olğan. Qırımnıñ Yuqarı Şurası, diger rus işğalciler tarafından tiklenilgen organlar böyle qararlar qabul eteler. Eteler degenim, çünki olar bu haqsızlıqnı evelden başlamış ediler, on dört, on beşinci seneden başlayıp, amma bu keçen afta işte orada bizim halqımızın arasında çoq körümli, bilgili insanların mallarını da zapt etip, zapt ettiler ve şimdi oları qullanmağa yollar araylar. Meni bu em çoq böyle açuvlandırdı, amma em raatsızlandı, çünki bu haqsızlıq qırımtatarlarğa böyle çevirildiği maña bir başlanğıç kibi körüne. Alla köstermesin, bunıñ devamı da olabilir. Mına, aqiqaten de bu milletleştirme faaliyeti şimdi işğal etilgen yarımadada çoq faal bir şekilde devam ete. Bundan evel Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ ömür arqadaşına ait olğan böyle dairelerni çekip aldılar. Farqlı Ukraina millet vekilleriniñ ve, misal olaraq, yırcılarnıñ, Sofiya Rotarunıñ, meselâ, Yaltadaki Sofiya otelini işte almağa niyetlendiler. Farqlı-farqlı ve hususan, bilesiz, bütün bu faaliyetler bu deñiz yanlarında ola, demek, kenarlar, eñ güzel şeerlerde ve ilâhre. Kefede bile qadimiy böyle eski, atta tarihiy miras dep adlandırılması mümkün olğan saraylarnı bile milletleştirme çerçivesinde çekip alalar. Ve misal olaraq bu afta bizlerni hususan açuvlandırğan böyle haberler sırasında bu milletleştirme çerçivesine qırımtatar yırcısı Camalanıñ, demek, eviniñ çekip alınğanı haberi peyda oldı. Yani siz bu haberge nasıl baqasıñız, nasıl qıymet kesesiñiz? Men de, men de söylediğim vaqıt birinciden onı düşünip söyledim de, çünki bunda arqadaşlarımızğa ve şimdi bu programmaları, programmanı baqqan kişilerge böyle añlatmağa kerek. İşte Rusiye devleti, Rusiye devleti qabul etmegen çeşit türlü fikirde olğan kişileriniñ işğal etilgen Ukraina topraqlarında olarıñ olğan mallarını devlet çekip ala. Devlet degenim, işğalci devlet, Rusiye. İşte burada bu biz şimdi söylediğimiz Küçük Özende Alim Cemaledinov, qırımtatarı, sürgünlikte doğulğan, qorantasınen çoq zorluqlarnen, çoq böyle qorantalarımız kibi, 90-ncı senelerde endi ayaq üstünde turğan balalarınen, küçük qızçıqlarınen Qırıma kele ve biñlerce qorantalarımız kibi orada ana-babası doğulğan köyünden topraq çoq zorluqlarnen alıp, 10 sotkada orada kendisine, işte qorantasına ev, bir yuva orada qurmağa başlay ve onlar senelerin devamında bu evlerini bitire. İşte qızı da şu arada, qızları da öse, eki qızı. Bir denesi işte Susanna ya da onıñ bu sanada isimi Camala. Camala 2016-ncı senesi, yoqsa 15 edi, belki yanlış, yanlışmayım. O Eurovideniyede 16. senesi işte bütün Avropa bu konkursında ğalebe qazanmıştı ve bütün dünya Camalanıñ bu yırından 1944 sene isimli yır, işte orada qırımtatar halqınıñ o devirde olğan bütün bu acılığını dünyağa em añlattı, em kösterdi, em seslendirdi. Elbette, bunı Moskva böyle şeylerni. İç afu etmeycegi o vaqıt da bilinmişti. Amma işte beklediler, beklediler ve varıp ana-babasınıñ, Camalanıñ degil, ana-babasınıñ evlerini, mallarını oradan çekip almağa şimdi areketler yapalar. Ve bunı da yapqanlar işte oradaki Konstantinov ve onıñ yanındaki hepisleri, işte ruslarğa hızmet etken oradaki siyasetçiler, kişiler. Amma qarar, elbette, bu Moskvadan geldi. Bu qararlar birinci sefer seslendirilgen vaqıt men rus tilinde biraz kendi böyle fikirlerimi seslendirmiştim. Ve o vaqıt rusça olsa da bunı söyleyeyim de, böyle yazmıştım: Konstantinovı и прочие коллаборанты достойные выкормыши своих дедов мародеров. Qırımtatar tilinde bu marodör sözü soğuncı. Soğuncı bu çoq böyle siyrek qullana da ve şimdi söylediğim vaqıt bunı çoq qırımtatarlar belki bu sözni bilmeydirler, amma marodör dediğim vaqıt işte bunı çoq yahşı añlaylar. Mana işte ana bu kendi dedelerini o qadar böyle maqtayıp söyleyen, mana bizim dedelerimiz ğalebeci, ğalebe qazanmışlar 1044-45 sene deyip soqaqlarda bu fotolarnen gezen işte kişiler şimdi dedeleri nasıl 1944 senesi milletimizi sürgün etken soñ varıp ana bu evlerimize girip de oradaki bütün insanlarından qalğan bütün bu işte mallarını, her bir şeylerini hırsızlar gibi darmadağan kendilerine çekip aldılar. Soñ evlerimizi de devlet alıp olara verdi. Aynı işte mana 80 seneden soñ şimdi oların torunları gelip bizim mallarımızı almağa yollarını böyle bulunalar. Bunıñ etrafında çoq şeyler söylemeye mümkün, amma emin olsunlar, bunıñ soñunda bu şimdi haqsızlıq ve cinayet yapqan kişiler cezalarını alacaqlar. Men buña eminim. Amma burada bir mesele de bar. Bu böyle bir haqsızlıq olğanında bizim aramızdan ruslarğa hızmet etken bazıları aynı zamanda oları maqtayıp, devam maqtayıp, maqtayıp aslı ağızlarını qapatmaylar. Çünki bu haberler keldiği vaqıt o künleri de Qurban bayram, insanlarımızı geçmiş olsa da, geç olsa da gene de bir kere de hayırlayıq. Bu bayramlar, kelecek bayramlarğa hepimiz Qırımda qavuşmağa bizge Allah böyle bir nasip etsin, inşallah öyle de olur. Amma kene de işte bu taraftan ruslar haqsız qararları qabul eteler. Bu ekinci taraftan da kendisine müfti diyen Emirali Ablayev ve onıñ yanındaki kişiler bana daa qıçırıp qıçırıp Putinni, Moskovanı ve onı onıñ yanındaki olğan bu Qırımdaki cinayetçilerni olarnı maqtaylar. Mana işte Rusiye geldi de Qırımda tınçlıq. Ya toqta, nasıl tınçlıq? Ruslar Qırımğa keldiler, endi qırımtatarlarnıñ mallarını çekip almağa başladılar. Mana işte Putin o qadar dünyada böyle bir körümli siyasetçi da ve her bir tarafta milletler arası barış var eken. Ya toqta, nasıl barış? Rusiye her bir tarafta cenk yapa. Rusiye dünyanıñ çeşit türlü köşelerinde musulmanları öldüre. Amma işte bu kişiler böyle kendilerini alıp bardıqları meni daa çoq böyle bir acıya bıraqtı. Çünki o qadar namussız olması mümkün degil. İşte bana bu geçen aftaları böyle düşünceleri böyle düşünceler meni biraz ezdi, doğrusından söylesem. Amma ezdi dediğim vaqıt ekinci taraftan bu daa bir kere de bizler yapqanlarımız çoq doğru olğanını köstere. Çünki kim ne dese desin, amma bu rus işğalcileri Qırımda ne qadar ziyade orada devam etecek olsalar, o qadar milletimizin başına daa çoq ağırlıqlar kelecek ve o sebepten şimdi bütün çalışqanlarımız. Biz burada Mecliste olsun, Qırımtatar Milliy Mecliste olsun, bizim qırımtatar askerlerimiz cebede olsun, bizim diasporamız yaşağan yerlerinde olsun, bütün yapqanlarımız, bütün bu davrandığımız işte Rusiye devletini bütün bu cezaya ketirmek ve rus askerlerini Qırımdan çıqarmaq. Bilesiz, mında meni ne meraqlandıra, misal, soñki vaqıtları biz bilemiz, anda biñlerce evlerni ve ilâhre şirketlerni çekip aldılar, şimdi Camalanıñ ana-babasınıñ evine de keldiler. Yani bu angi bir printsipke köre siziñ fikiriñizce yapıla, alına bu evler? Yani bir böyle bir, bilmeyim, qurallar ve barmı insanlarımız añlaması içün? Yani er angi biriniñ evine kelip milletleştire, sözde milletleştire bileler. Kim boysunmadı, kimlerin faaliyeti rusların yalancı ve cinayet bir devlet olğanını köstere, işte kim kendi yapqanından milletke ruh bere, öyle kişilere birinciden kelirler. O sebepten işte Nariman Celâl ve onıñ kibi 220-den ziyade oradaki böyle boysunmağan kişiler hapiske bıraqıldı. İşte neden Narimanğa keldiler? Çünki Nariman boysunmadı, Nariman milletiniñ içinde, Nariman Qırımtatar Milliy Meclisiniñ birinci muavini, Nariman oradan buraya Qırım platformaya kelip, oradaki bütün olğanlarnı añlattı. Ve Nariman adalet yolundan kete ve huquq printsiplerinden uzaqlaşmay. Çünki dünyada huquq bar, halqara huquq, devletlerin huquqları bar ve Rusiye şimdi bu devirde her bir taraftaki huquqları yıqtırıp kendi istediğini yapmağa tırışa ve o sebepten arqadaşlarımız deyler ki, bu doğru degil. Camala 2016 senesi bu Yevrovideniyi söylemiştik. Ya şimdi Qırımda kimin bu ruslar portretlerini, resimlerini daha çoq yüksekke kötereler? Stalinin resimlerini. Bu 1 may olsun, mayıs olsun, soqaqlarda yürüdükleri vaqıt ya 9 mayısta, daha bilmeyim nasıl künleri, Stalin, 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 Stalin. Ya Camalanıñ 1944 senesi qırımtatarlara qarşı yapılğan bu cinayet, genotsidni yırnen añlattığı vaqıt, kimin varıp birinciden bu yüreklerine ura? Rusların, Putin gibi soylarına. Elbette, ya kene de söylemeye isteyim ki, bu bir bizim böyle bir işte yırcımız, çoq büyük talant olğan yırcımız, bütün dünyağa varğan yerlerinde ve kendisiniñ bütün bu faaliyetinen, çünki çoq körümli, bütün yırları o qadar her bir taraftan çeşit farqlı toplumlarğa begenile. Qırımtatarlar kim olğanını añlata ve qırımtatarlar içün añlattığı vaqıt, elbette, Qırım nasıl durumda olğanını añlata ve rus işğalcileri bundan çoq, elbette, raatsızlar. Ve Cemal ağa bir kere çeşit türlü bile signallar gelmişti. İşte yapma, gel Qırıma, sus, işte yaşa burada. Ya bu yırcımızın kendisinin burada rolü var. Kendisi hayatını kendisi qura. Ve neden o düşündüklerini söylemeyecek? Ağzını kapatmaq içün. Ya da başqaları, Zelenskiy misal içün. Dersin ki, Zelenskiyniñ kvartirasını Yaltada alacaqlar da, Zelenskiy kvartira içün burada bu Ukraina böyle tirendiğini biraz bırakacaq ya da çekilecek. Öyle şeyler olmaz. O sebepten ama meni kene de böyle çoq. Bilesiñiz, böyle düşünceye taşlağan işte ana bu parallel, 1944 sene ve bu yaşadığımız soñki seneler. O zaman bütün milletimizi sürüp, Vetanımızı elimizden 45 sene çekip aldılar ve aslı qaytqan soñ da daa Vetanımızğa, toprağımızğa saip olmağa daa becermemiştik. Çünki Ukrainada da burada çeşit türlü bize qarşı olğan küçler vardı ve 2014 seneyecek bu meydanlar olmayıncek bu küçler Rusiyeye hızmet eter ediler ve hızmet ettikleri vaqıt Rusiyeye bize qarşı çıqar ediler. İşte mana bu 1944 sene, soñ onlarca seneler bu sürgünlikte ve şimdi bu yapqanları, ebet, bunı körmemesi mümkün degil ve bunı oradaki halqımız birinciden körüşü kerek. Amma bunı körip da işte men öylese daa çoq tınçlayım, men daa çoq böyle bir ruslar begenmeycek söz qaçırmayım ya da men ağızımı qapatıp oturayım, çünki Camalanıñki aldılar, Zelenskiyni aldılar, menim evimi de almasınlar. Böyle pozisyondan fayda olmacağı körüne, çünki rusların orada Qırımnı işğal ettikleri vaqıt bütün maqsatları işte soñunacek bizleri orada yoq etip, Qırımnı soñunace kendi ellerine alması. Amma inşallah bu olmaz. Yani men doğrumı añlayım, misal, aqiqaten de 44 senesi ile böyle qıyaslavlar yapacaq olsaq, demek ki, o vaqıtları Qırımdan vatandaşlarımıznı, halqımıznı sürgün etkenleri vaqıt evlerimizge işte NKVD hadimlerini ya da Rusiyeniñ başqa topraqlarından insanlarnı ketirip yerleştirdiler. Şimdi aynı şekilde de bu milletleştirilgen sözde evlerni auktsionğa çıqaralar, evlerni satalar, kene Moskvadan ve misal olaraq bir evni anda Moskvadan bir qadı, bir polisniñ demek qadını, eşi ve ilâhre, ömür arqadaşım neydi, o satın aldı keldi, auktsionğa çıqaralar, satalar, Rusiyeden insanlar kele, kene kolonizatsiya devam ete, demek evlerimizni ve ilâhre, ve soñra daa dey ki işğalciler, biz bu paranı Ukrainağa qarşı cenkke masraf etecekmiz. Biz bu paranı rus ordusına berecekmiz ya da tazminat olaraq qullanacaqmız ve ilâhre. Yani bu kolonizatsiya şekli biraz farqlı metodlı, amma devam ete demek ki. Bu 1944 senesi halqımızı sürgün etken soñra bu birinci künleri ana insanları çıqardılar on sekizinde ya da bazılarını on doquzında evlerinden, on sekizinde aslı hepsini çıqardılar, on doquzınacek olar vokzal, bu vokzal degil de, işte bu trenler toplanğan yerde olar orada bu askerlerin Demir yollarda. Sarıp alıp beklediler orada açıq yerde. Şimdi insanları çıqardıqlarından evelden azırlanğan kişiler, bizim qomşular edi işte o vaqıt, oları ketirip evlerimizde bütün bu qalğan şeylerni cedvellege, cedvelge yazıp-yazıp, olarnı hepsilerini depolarğa, skladlarğa alıp kettiler. Ve şimdi Qırım arhivinde bu cedveller saqlandı. Oları oquduğım vaqıt acayip bir şey, böyle bir bilesiñiz, böyle bir zor düşüncelere qalasıñ. Şimdi men hatırlayım, çünki men de olarnen biraz tanışmıştım, biraz tarihnen oğraştığım vaqıt. Trusı noşenıye, platye rvanoye, çaynik zakopçönnıy. Amma çoq yerlerde, ebet, bu, bilesiñiz, böyle çoq qullanılacaq şeylerni ana bu cedvellerge gidirgen kişiler kendilerine çalmağa tırışır ediler da ve cedvellerge gidirmez ediler. Soñra o Qırım arhivinde endi böyle rus ya sovet organları tarafından endi böyle teşkirdikleri vaqıt böyle raportlar ve aktlar bar. Böyle-böyle kişiler qırımtatarların evlerinde. Qalğan mallarını ya da işte şeylerini, urbalarını ya da savutlarını, her bir şeylerini cedvele gidirdikleri vaqıt, em yeni qullanılacaq ya da işte böyle bilmeyim begengen şeylerini cedvelge gidirmediler de, kendileri evlerine alıp bardılar diye böyle raportlar da var orada. Hırsızlar işte sürgün etilgen kişilerniñ mallarını cedvelge gidirdikleri vaqıt, o, bu endi haqsızlıq, amma aynı zamanda kendilerine de hırsızlıq yapmaq içün işte böyle körünmiş, böyle şeyler de oldı o vaqıt. İşte endi bu künlere keleyik. Bugün bu insanların malı, ev, ev ne demek? Bu insan evini qurdı. Şimdi Alim Cemaledinov, Cemal'ın babası, sürgünlikte sürgün etilgen qırımtatar qorantasında doğuldı. Oların mallarını 49 44 senesi bir kere almış ediler. Bu qıyınlıqlarda saqlanıp, bu bala östi, qoranta qurdı, eki qızcıq taptılar ve bu qızcıqlarınen Qırımğa kelip, bu zorluqlarda evlerini qurdılar da, şimdi birisi kele de, sen bizim devleti, kele degil, birisi kelip o toprağı zapt ete, Rusiye kelip toprağı zapt ete de, o topraqta seniñ, menim, Alim ağanıñ evleri var. Ve dey ki, sen davrandığıñı men begenmeyim ve o sebepten seniñ malıñ endi devletke keçecek ve devlet bunı satacaqmı? Tünevin orada Krım 24 degen bir kanal bar Qırımda ve olar bir süjet yaptılar. Aynı bu 44 senege kene de bir paralel gide. 2-3 dane oradaki yaşayan işte o köyde sakinlerden intervyu alalar. Ve birisi işte bu kelmeşeklerden dey ki, balaban ev, burada yahşı olur edi ki, bu cenkte yaralğan rus askerlerini burada tedaviye yapmaq, burada oları yerleştirmek. Çoçqanıñ balası, sen bizim yerimize keldiñ, saña kim haq berdi, kelip bizim evimizi alıp da orada yaralı askerlerini yerleştireceğin eken. Digeri de dey, elbette dey, qurdılar, amma Türkiye'ye qaçıp kettiler. Qaçıp kettiler degil, siz oları oradan mecbur ettiniz. Eger orada qalsa edi, hapiske bıraqacaq ediñiz. Çünki qızını burada qızına daa çoq qızını daa çoq yaralatmaq içün ana babalar ana babasına böyle zorluqlar ketirecek ediñiz. İşte mana bularnı düşünmeye gerek de ve o sebepten men bu tünevin oradaki işte rusların kontrolünde olğan organların qararlarını oquduğım vaqıt, kene de rusça oquyayım da: нежилое помещение, уборная. Ana bu 1944 senesi трусы ношенные. Burada уборная, нежилое помещение, сарай. Ve orada ne var? Жилое помещение 186 kvadrat metroluk kare metro ev var. 186 metro bu, o yalı boyunda olğan qorantağa balaban bir ev degil. Ama öyle bir köstereler ki bu filmlerde, dersin ki bu insan bütün bilmeyim Qırımnıñ zenginligi onıñ azbarında. Bir dane ev qurdı 10 seneler devamında. Alim ağa kim olğanını o köyde çoq yahşı bileler. Menden o bir eki yaş büyük, onun içün Alim ağa deyim. Onı çoq yahşı bileler. O qadar namuslı bir qoranta ya da Cemal'ın anası Galina Mihaylovna. Bütün bu aileni onda yahşı bileler de ve bu filmdeki ruslar da deyler ki, evet, Camala çoq Rusiye'ye qarşı böyle yaramazlıq yaptı. Ama ana babalarına biz bir şey söyleme olmaq, çünki ana babalarını burada hepsi yahşı bile, ürmet ete. Kendileri bunu qabul eteler de, ama varıp evlerine aldıqlarına quvanalar. İşte ana bu трусы, ношенные в 1900, rusça söyleyeyim de, трусы, ношенные в 1944 году, Сталин, такие же исполнители какие-то там Ивановы, Петровы в Крыму. И нежилое строение в 2024 году, в скобках уборная, это Путин, Константинов. Там Сталин и какой-то Иванов. Вот параллель, все смыкается. Hepisi bir yerge keldi. O sebepten şimdi aynı künlerde Qurban bayramı da ötkerildi da. Ve Qurban bayramda çoq sağ olsunlar, men bunı da söylemege isteyim, çoq yerlerde milletimiz kendi, işte, yaqınlarını yaşağan yerlerdeki köylerde böyle Qurban bayramnı körümli böyle bir şekilde balalarğı, balaları böyle quvandırmaq içün çoq böyle düşünip merasimler ötkerdiler. Çoq yerlerde qurbanlar çalındı ve men buradan çoq incelemeyip ve teren söylemeyip, amma diasporadan kelgen çoq taraflardan kişilerimiz orada böyle yerli kişilernen birleşip qurbanlar çalğanını ve çeşit türlü selâmlar diasporadan söylediklerine men Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq teşekkürler bildirmege isteyim, çünki böyle zor zamanda bu bağları kesilmemesi, bu bağlar kesilmemesi çoq önemli. Amma diasporadan kelen de bazıları doğru varıp Emiralige çıqmışlar ve olar rusların bu propagandasına biraz işte oları qullandılar. Buña tikaran yazıqlar olsun. Ve bu Qurban bayramnen bağlı çeşit türlü merasimlerde bazıları kene de böyle bir propaganda yapmağa tırıştılar. Maña tünevin Qırımdan bir video süjet gönderdiler. Soñ men onı internetten kendim de bulundım. Bu Borçoqraq qasabası, Fontanı. Men yañlışmayım allem, Borçoqraq. Orada bir sana qoydılar. Oradaki din cemiyetke bu bayramnı ötkermege razılıq vermediler. Oradaki rus işğalcileri vermedi. Amma müftiyatnen bağlı bir-eki kişi keldi ve basa-bas rusça, basa-bas rusça ve sanadan böyle qavğalı mevzular qonuşalar. Ana işte öyle da, böyle da. Ya toqtañız, endi o qadar siz ruslarğa yaqınlaşmış olsañız da, amma böyle bir Qurban bayram kibi quvanç böyle bir tedbirlerde qırımtatar halqı yaşağan qasabaların ortasında ötkerilgen böyle toplantılarda balaları mahsus toplanılğan yerde qırımtatar tilinde laf etmeseñiz, siz kimsiñiz aslı? Men onı da kördim da ve bu Borçoqraqta olğan merasim meni iç quvandırmadı. Amma añlayım, oradaki insanlar mecburlar böyle namussız kişileri destek etmege degil, yoq, oları birisi destek etmey, amma işte qarşı çıqması zor ola, çünki olar hemen varıp rus özel hızmetlerine söyleycekler ve insanların başına belâlar kelecek. Oları da kördim, işte, amma kene de keçken Qurban bayram yüzlerce köylerde, qasabalarda çoq yahşı keçti, çünki insanlarımız bu bayramları kendileri ötkerdiler. Bu rus organlarına varıp bu bayramlarda işbirlik yapmadılar. Ve şimdi bu bayramda men hemen kelecek 26 iyünge geçmege isteyim de, bilesiñiz. E, bayraq künü. A, tamam, çoq sağ oluñız. 26 iyün Qırımtatar milliy bayraq künü. Ve bu bayraq künü soñki. On seneler içinde Qırımda milletimiz içün böyle bir sevimli, körümli künlerden birisi edi. Çünki her bir yerde çeşit kontsertler, yarışlar, sport oyunları, balalar içün çeşit türlü ediyeler. Kerçekten de Qırımnıñ her bir yerinde qırımtatar milliy bayrağı ve Bu günü begenmegen kişiler de az degil ediler. Bizi orada istemegenleri bu bayram gününe qarşı çıqmağa becermeseler de, amma biraz, biraz degil de, çoq suvuq kendilerini alıp bara ediler. Oradaki, men şimdi Ukraina zamanını söyleyim, çünki olar bunı istemez ediler. Amma Rus askerleri Qırımnı zapt etkende, 2014 sene fevral, mart ayları qırımtatar milliy bayrağı bütün dünyağa bir kereden böyle tanışıldı. Bir-eki kün içinde qırımtatar bayrağı bütün dünyağa kendisini tanıtırdır da ve qırımtatar bayrağı şimdi dünyanıñ ne yerinde köterilse, hepisi dey ki, bu Qırım ve qırımtatarlar. Şimdi, elbette, 26 iyün künü Qırımtatar Milliy Meclis tarafından bu esas Ukrainada, diger ülkelerde çeşit türlü tedbirler azırlana ve biz buları ötkerecek. Misal içün, Kiyevde sabadan Şimdi yerini söylemeyim de, daa bir-eki kün var, bilesiñiz, burada cenk sebebinden bazı yerlerni söylemeye de olmayıq, amma buradaki insanlar vaqıtnı bilecekler. Sabadan işte devlet organların, binaların yanında tantanalı şekilde qırımtatar milliy gimnnen, Ukraina devlet gimnnen seslendirdiği vaqıt qırımtatar milliy bayrağı tiklenecek. Bazı ülkelerde, büyükelçiliklerde bu yeniden şimdi soñki seneleri Qırımnı terk etip, başqa devletlerge ketmege mecbur olğan kişilerimiz da çoq ülkelerde şimdi azırlaylar böyle tedbirler. Bazıları Qırımtatar Milliy Meclisinen işbirlik yapalar. Bazıları da bizi bulunmadılar, amma endi kendilerin bu mentalitesinde bayraq duyğusı olğan sebebinden çoq yerlerde insanlar aslı birisinden soramayıp bunı yapalar ve biz buña çoq memnünmiz, çoq quvanıyıq böyle şeylerge. O sebepten Qırımda şimdi, elbette, rus işğalcileri Olarğa yaqın olğan bazılarını çağırıp, bir-eki tedbir orada planlaştıralar. İşte, kene de bilmeyim, böyle köstermek içün etrafqa bazı şeyler yapacaqlar, amma bizim milliy bayrağımızın yanında bir dene bayrağımızı köterseler, o zaman on dene kendilerin bu kül bayraqlarını köterecekler. O sebepten arqadaşlarımızğa çoq büyük rica bar. Birinciden, er bir qırımtatarı yaşağan yerlerinde böyle tedbirler böyle olmasa, amma yaşağan yerlerinde evlerindeki olğan bayraqları mıtlaq o künleri tiklesinler ya da balkonlarında assınlar. Orada birisi qorqmasın, çekinmesin. Bu, olar istemeyler bayraqlarımız orada böyle körümli olğanını. Amma burada olarıñ qanunlarına da köre böyle basqın yapmağa ya da yasaqlamağa çareleri yoq. O sebepten 26 iyünde Qırımda insanlarımız becerdikleri qadar qırımtatar milliy bayrağını olduğu qadar yükseklerge kötersinler. Olduğu qadar. Amma o zaman yanlarında hiç bir pis işğalcilerden ya da olarıñ bayrağından iç bir şey olmasın. Ve şimdi kene de bunı qaytmağa istemeyim, amma daa bir kere de söyleyim, milletmizge, milletimizi o qadar ezen, milletimizi Qırımdan soñunacek ayırmağa çalışqan, milletmizin ya da vetandaşlarımızın evlerini yeniden çekip alğan devletin bayrağı, Allah köstermesin, qırımtatar milliy bayrağına yaqınlaşıp lekelemesin, bulaştırmasın ve buña çoq diqqat olsunlar. Ya şimdi mında bu Bayraq kününe bağışlanğan bir tedbirlerniñ artıq cedveli bar ise, mındaki vatandaşlarımız andan ögrenmeli qoşulmaları içün ve ilâhre. Biz şimdi bir-eki kün içinde bularnı episini bildirecek, bu esas Ukrainada yaşağanları, çünki burada da şimdi cenk sebebi içün böyle çoq kişiler toplanılğan böyle merasimler ötkerilmeycek, çünki bilesiñiz, havflı. Havflı, çünki Qırımdaki arqadaşlarımız da, soydaşlarımız bilediler, er gece raketlernen uralar ya da bir şeyler bar ve olmaz. Amma işte bu dediğim kibi, büyük şeerlerde devlet organlarınıñ binalarınıñ yanında bayraqlarımız o künü sabadan erten tiklenecek ve bütün kün Ukraina devlet bayraqlarınen birlikte böyle körümli şekilde olacaq o bayraqlarımız, asılı duracaq. Demek, taqip etecekmiz Milliy Meclisniñ ve hususan sizniñ Facebook saifeleriñizni, malümatlar olacaq ise, andan almağa mümkün olacaq. Ya mına bu afta da men bilesiz, şunı da qayd etmege ister edim, siznen laf etmege ister edim, biraz halqara meselelerge de qaytıp, bu Barış sammiti bilesiñiz ötkerildi Şveytsariyada, 100 demek temsilci qoşuldı, işte doqsandan ziyade memleket ve farqlı halqara teşkilâtlar. Ve böyle bir komyünike anda qabul etildi ve ilâhre. Biz çoq bekledik bu adiseni, atta demek çoq muzakere ettik, nasıl olacaq, ne olacaq, atta bir çoq insan böyle ümütlerini besley edi bu adisege. Mına siziñ fikriñizce semereli ve muvafaqiyetli bir şekilde, beklegeniñiz şekilde ötkerildimi, keçtimi, nasıl qıymet kesesiz? Şimdi bu soñki yıllarda endi burada da biz hepimiz biraz tecrübeli olduq ve ne qadar böyle evelden de böyle añlasaq edik, amma elbette bu uluslararası teşkilâtlar ya qomşu devletler Rusiye biraz böyle tezce qarşı davransınlar ya da keskinden Rusiyeniñ bu bütün ataklarını toqtatmaq içün keskinden adımlar yapsınlar. Amma evelden de biz bunı çoq isterdik. Amma Rusiye devleti bu nukleer silâh ya da işte atom silâhı olğan sebebinden çoq devletler o yeni bir bütün dünyanı yoq etecek cenk olmasın deyip Rusiyege qarşı davranalar, amma böyle bir işte patlatacaq şekilde degil. Biz buña, biz evelde de bunı geçen programmalarımızda da qonuşmuştuq. Bizi, bizim içün şimdi hem önemlisi böyle toplantılar, çeşit türlü bilmeyim qonuşmalar artqa çevirilmesin. Ne qadar biraz yavaş, amma öge gitse, yavaşnen öge gitse, bizge bu faydalıdır ve soñunda haq tiklenecektir. Misal içün, bu toplantıda şimdi siz söylediğiniz kibi o toplanğan ülkeler seksenden ziyade ya uluslararası teşkilâtlar, tek devletler yoq edi, orada başqa em devletler vardı, em uluslararası teşkilâtlar vardı, farqlı-farqlı. Olarıñ bütün bu imzaladıqları sonuç, dokument, işte Rusiye bu cenkni, cenkte qazanmayacağını ve bu Rusiye Ukrainaya alıp barğan cenk Ukrainanıñ topraq bütünligi tikleniyince bitmeycegini dünyaya bildirdiler. Putin beklediği olmadı. Bilesiñiz, bu toplantıya üç-dört kün qaldığı zaman Putin yeni bir, yeni degil, eski, amma. Yeniden eski ultimatumı seslendirmişti. Dedik, işte, böyle olacaq, böyle olacaq, biz zapt etken topraqlardan artqa qaytmacaq, Herson bizimki, Zaporojye bizimki, Donetsk, Lugansk, Qırımnı aslı qonuşmañız, Qırım endi Rusiye. Amma dünya dedi, yoq, öyle olmaycaq. Tamam, bazıları deyler, tamam, dünya dedi, amma ne olacaq, nasıl olacaq? Dünya Ukrainayı, Ukraina askerlerini, Ukraina silâ quvetlerini daa çoq quvetleştirmek içün silâh vermesini devam etecek ve bu silâhlar Rusiyeye çoq zarar ketirecek silâhlar yaqında kelecek ve olarnıñ içinde bu amerikan uçaqları Fantom 16. Şimdi yeni raket sistemaları kele, uzaqqa böyle uracaq ve ruslara zarar ketirecek. İşte cenk biraz devam etecek, amma ruslar qazanmacaqlar, ukrainler ise ve ukrainlerin, Ukrainanıñ etrafında birleşken bütün küçler böyle adım-adım Rusiyeni yerine ketirecekler. Yani taqip etecekmiz, çünki bilesiz, bu, demek, sammitten beklentiler, insanlar bilesiz nasıl tüşüne, şimdi barış sammiti dep adlandırıldı ya, barış sammiti olacaq, işte devletler toplaşacaq, Rusiyege qarşı daa şiddetli bir birleşme olacaq ve işğal etilgen topraqlar qurtarılacaq. Amma ne yazıq ki, öyle degil, yani bu cenk, añlağanımızğa köre, cenk meydanında yekünlenecek. Amma bilesiz, şimdi daa şu mesele muzakere etile, Rusiyeniñ dail etilmesi, demek, bu kibi sammitke nevbetteki kere ötkerilgeni vaqıt em Çinniñ, em Rusiyeniñ dail etilmesi. Böyle bir Şimdi laflar bar, atta muzakereler yapmağa planlaştırıla, İsviçre tış işleri naziri keçenleri söyledi. Siziñ fikiriñizce, böyle bir imkân barmı? Yani şimdiki Putin rejiminiñ anda qoşulması kerekmi, faydası olacaqmı ya da artıq başqa bir rejimniñ beklenilmesi kerek, kelmesini? Şimdi bütün bu yapılğanı böyle bir areket kibi ve toqtamayıp bu areket devam etecek. Şimdi Añlatmaq içün, misal içün, men 2021 seneni hatırlatayım. Qırım platforması birinci toplantısı Kiyevde o vaqıt, avgust ayında olmuştı. 2021 sene. Ve o Qırım platformasınıñ işte bu bütün qonuşmalarından soñra, soñra orada toplanğan devletler böyle bir qarara keldiler ve dediler ki, Qırım kene de Ukraina sıñırlarına gidirmesi içün Qırım platformaya Qırım platformada birleşken devletler Rusiyenen bir dialog alıp baracaqlar ve Qırımnı qaytarması dialog şekilinde çezilecek deyip böyle bir deklaratsiya imzalamış ediler. Elbette, biz o vaqıt buña biraz tüşünip qalmıştıq, çünki bileyik ki, Rusiye dialog şeyini añlamay, Rusiye tek küç añlay. Ya yumruqnen uracañ, Rusiye içün sıcaq, yahşı, terbiyeli sözler faydasız. Rusiyeye yumruq yandırsañ, soñ kendisiniñ aqılını toplay. Öldürmek içün degil, amma aqılını toplasın da, çünki aqılsız davrana Rusiye. Amma arada yarım sene keçti ve 24 fevral 2022-de Rusiye büyük bir cenk başladı Ukrainaya qarşı. Ve ekinci Qırım platforma toplantısında endi bütün devletler dediler ki, dialog keregi yoq. Rusiye dialog ne olğanını añlamay. İşte mana şimdi de, şimdi de bu birinci toplantı, Jenevada olğan toplantıda, şimdi bütün bu qatılğan devletler dediler keskinden, Rusiye haqsızlıq yapa ve bu cenk Ukrainanıñ topraq bütünligi tiklendiğinen bitecek. Bitecek, Qırım da qaytacaq, Donetsk da qaytacaq, Zaporojye, er bir şey. Amma Putin dedi ki, yoq. Şimdi dünya biraz bunıñ etrafında areketler yapa ve yapacaq. Ve. Kendisi taymaq içün degil de, dünya taymacaq. Dünya artqa çekmeycek. Rusiyeni mecbur etmek içün. Bütün, bugün Putin, Putin söyledi ki, yoq dedi. Tamam. Yarın öbür kün bazı şamarlar, yumruqlar alğan soñra baqarıq ne söyleycek. Ve amma mıtlaq söyleycek. Orada bu Keriç köprü var. Orada rusların bazı gemileri da saqlandı, da soñunace qurulmadı. Daa başqa urulacaq yerleri var. İşte, Ukraina ordusı daa biraz quvetleşsin, silâhlar gelsin, soñ devam eterek. Yani, ebet, ümüt etemiz ki, bu silâhlar uzun ve müddet sürmez ve hızlı bir şekilde, çabuk bir şekilde kelir. Çünki Rusiye de toqtamay, köresiñiz, saldırılar ve ilâhre devam ete Ukraina topraqlarına, insanlar, demek, cenkleşe ve aqiqaten de Ukrainanıñ ğalebesi Ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ destegine bağlı. Mına soñ olaraq da şunı sorayım, misal olaraq, bu toplantığa qoşulğan bir çoq Zaten bizni destekleken er daim Batı ülkeleri er daim zaten destekley, amma anda Rusiyenen işbirlik yapqan bir çoq ülkeler de qoşuldı, Hindistan, e, soñra bu Şarqiy, Orta, Orta Doğu, Orta Şarq dep aytamız, e, Blijniy Vostok, o devletleri qoşuldılar ve ilâhre, ve bir çoqları, misal olaraq Ermenistan da dail, amma o daa çoq Kavkazğa kire, Demek, olar bu komyünikeni imzalamadılar. Bu demek ola ki, kene de bu devletler ya özüniñ, demek, bu iqtisadiy munasebetlerni Rusiyenen qorçalamağa istey, ya da qorquttımı Rusiye, sizce? Üç-dört daqqamız bar. Şimdi böyle aytmaq kerek, barışa qarşı iç bir devlet Rusiyeden başqa yoq. Elbet, Rusiye çoq yaqın olğan daa bir-eki devlet vardır, amma barışa qarşı açıqtan-açıq birisi qarşı çıqmağa olmaz ve çıqmay. Amma bazı devletler, bu imzalamağan devletler saqınalar. Neden saqınalar? Rusiyeden saqınalar. Saqındıqları sebebi, çünki çoq böyle fuqare devletler. Rusiyeniñ gazınen, para yardımınen işte bazı meselelerni çezeler. Ve şimdi olar bekleyip duralar. Olar Ukrainaya qarşı degil. Olar Rusiyeden qorqu sebebinden biraz bekleycekler, bu kelecekte nasıl areketler yapılacaq ve nasıl deñişmeler kelecek. Ve Rusiye birinci sefer böyle biraz, bilesiñiz, zayıf olğanı köründüğünen Rusiyeden hepisi çekilecek ve men bu zaman çoq uzaqtan keleceğini düşünmeyim. Yaqın zamanlarda, men demeyim ki, bir-eki afta içinde, amma bu sene ve kelecek sene biz çoq deñişmeler körürük ve Rusiye daa çoq izolâtsion olacaq. Men burada bu, añlayım, burada bir-eki daqqa qaldı da, şimdi kene de Qırımğa qaytmaya isteyim. Bu cenk böyle sürdüğü vaqıt bizim oradaki kişiler çoq diqqat olsunlar. Biz iç bir vaqıt Qırımğa cenk, ateş kelsin demeyik ve bu kelmedigine becerdigimiz qadar biz buña yol qapatacaq. Bir taraftan ruslar ketkenini isteyik, ekinci taraftan öyle keskinden o taraflarda Alla köstermesin ateşler çıqmasın ve insanlar zarar körmesinler. Amma nasıl olacaq, bu hepisi bizden de bağlı degil. Bu birincisi. Ekincisi, bu cenk sürdüğü vaqıt ruslarnen işbirlik yapqan kişiler böyle daa çoq peyda olmasınlar, bulaşmasınlar, lekelenmesinler da, çünki yarın öbür kün Qırım azat etildiği vaqıt başlarına diger ağırlıqlar kelmesin. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki afta körüşmek üzre. Teşekkürler. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen bu aftalıq sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Sizlerge raat ve sakin afta soñu, tatil künleri tileyim. Nevbetteki afta bu studiyada körüşmek üzre.